Sekarang kita tes pakai konfigurasi PoE dari bawaan Mikrotik yang gigabit. Inputnya 24 volt ya. 24 volt dari switch ke PC ke laptop ya, dari PoE ke unitnya. Kita tes hidupkan. Ya, sudah booting. Kita tes portnya. 1 Gbps ya. Tes traffic ya. Nah, udah di atas 100 mega ya. Unitnya ini udah normal ya Pak. Kita tes yang selanjutnya. Sudah apply. Nah, sudah apply. Ini ada 2 IP address, tapi ada 1.1-nya juga ya. Dan trafiknya udah di atas 100 mega ya. Ini unitnya udah normal ya Pak ya. Kita tes unit yang ketiga. Apply ya. Kita tes, beta test. Hotnya 1 Gbps ya, trafiknya udah 980 mega. Unitnya normal Pak, pakai port, pakai PoE gigabit bawaan dari Mikrotik ya, pakai switch gigabit dari D-Link.